andonio che sto facendo? mamma no aspetta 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 ti posso spiegare? te l'avevo detto che se ti facessi imbocciare ti rumbeva l'Xbox cieco! mamma aspetta aspetta parliamo una notte a sei solo un asino! mamma aspetta sono stato bocciato è vero ma l'anno prossimo ti giuro che prenderò tutti i 10 vieni qua oh Massimo recuperate il tuo culo puoi p***are sei una vergogna ma ti prego non lo fate non ho soldi per ricomprarlo porca miseria a posto di giocare a stipendia di quest'estate la passerai studiando sui libri viremo sotto i guagliamendola a me ti prometto che studierò ma non buttarlo nella piscina a me che so non che ti fai ah? io non ti parlo più e che sbaglio la mia? basta dammi quell'Xbox eh? ti sta cagando vero? papà vuoto da stare vuoto che ti faccia bollare lo so non c'entra niente l'Xbox non è colpa dei videogiochi ma no è mia la colpa hai capito? tu sai chi sei? un pezzo di mangiolo nooo fermalo dai che amori? oh mio dio dove è? dove è la mia piscina? non la vedo non la vedo eccola eccola andata andata mi stai bastando a chi sei scattiato? papà? a te metto con l'Xbox nuovo come si chiama? vieni qua che vuoi? ora me la ricompri nuova? si è la minchia da cattolo santo ma che cosa ci hai fatto bambino? minchia bambino? ma è giallo no bambino ma che cosa è successo si può sapere? eh direte una cosa fra me e il ti ha buttato l'Xbox nella piscina come? mamma ti fai i tasti in cretino io sono già cretino e la caglia non esce la testa eh sì minaccia minaccia che solo chi sto a fare? eh eh lo sai che era un regalo questo? eh eh io mi sbaglio i miei conti era il regalo di nonna ora non mangio la nonna non c'è più animale ma mi interessa niente a studiare Anonio saluta Anonio ma stai la tua prossima volta che dici questa parola quando morono 4-5 mila nascendi saluta Anonio ma che palazzo a doma? minaccia cascao levole pesciate un ruolo di coro mi ricordo ok ok no ma ok sia la grazie Grazie a tutti.